Bastante según el supply del agua na ciudad hasta na fin de este mes de febrero. Este el cosa ay anuncia el portavoz del Zamboanga City Water District, Edgar Baños, durante el press briefing na City Hall en antes aga. A según con Baños, este por causa kay bueno el condición del tiempo este mga tiempo. Y habla pa si Baños kay ta está también adentro del normal range el nivel del agua este mga tiempo. Desde anoche, talisigo na 74.14 meter el nivel del agua na di ila diversionary dam. Y el normal nivel según amo 74.20 meters. Data indicate that water supply situation, given the projected weather outlook for the rest of the week, will tell us production supply will be at normal levels, which will indicate we will have ample water supply until the end of the month. Mientras tanto, ya se claro si Baños kay hindi este quiere decir kay na otro mes ay falta ya también el supply de agua na syudad. No hay también según na di ila plano para man ration agua por causa kay con optimismo sila que hay esta siempre bastante el agua na mga meses que viene. There is no imminent, no, water shortage in the horizon. Let's just all pray for more rains to come. A según con Baños, esperanzó también que podía completar con el 23-kilometer proyecto de pipe laying que hace ahora na costa oeste antes termina este primer cuarter del año. Tasale este na planta de agua que construye el Prime Water na pamukutan. Después con este, podía según sila dale agua con el mga vivientes na costa oeste hasta para aquí na centro del pueblo. Our interconnection project in the West Coast to Prime Water's 50 MLD plant is now at the stage allowing us to operationalize injection points number 5 and 6 anytime within the week. However, 7 to 9 injection points are expected to be completed within the month of March 2017. This means we will be able to provide water down to the areas of San Roque, Calarian, San Jose Gusu, Baliwasan, and San Jose Kawakawa. Prime Water is contracted to initially download 30 MLD a day to Zamboanga City Water District. El momento según podía darle agua el Prime Water na costa oeste para na centro del pueblo. Podía también sila man rechannel con el agua tasale na planta del Zamboanga City Water District allí na Pasonanca para na otro area. Y posible ay quede fuerte el precio del agua na mga lugar donde tiene ahora problema na distribución del agua. Marifita Mayo, Dateline Zamboanga.